Kejü wankho kuwa shü kerang kibi aphu keli shibine. Akashvani Kohima kan zon yutho Thesula Tisso. Ino Sing Nokentle joloda sügüzün shiti. Keri thyo jolokong kentsünden. Intanki National Park thepe eco tourism lo wildlife safari binda. Thenre sorikari le nring kebi Commissioner lo Secretary Kikheto Sema le zo shibinyo. Intanki National Park sungwen tsanun rangi nyu State Forest Department lo Intanki kho keni renyi tsaro tsaro dane MOU kathu kazü pano lo School Education Department hensi Nagaland nyu Teachers Association kanshane kakhintho agitation khinsun jinyo. Intanki hile nkazü gyo kenya methe kabi community lo sorikari zoka keni zinyo tamia phutsü ntsamalo kashu. Intanki kho keni renyi lo tami dano sorikari zang kakhuno shalo zeo. Ndu tahen nyung khu ntsanon rangi nyu keni zin joji hensi wildlife wankho karahu kahunga Commissioner lo Secretary Department of Forest, Environment lo Climate Change Kikheto Sema le zo shi. Nagaland tahen kachong gele tami kangho le ampi nyu thebin lo sorikari le tahen jin kanshon point pfun shi kabin community geno kakhuno shalo zeo hi wankho ka Chief Wildlife Warden Vedpal Singh ne zo shibinyo. Si de shen he genyu park sungwe lo tahen nyung khu ntsanon rangkong ka Peren District hensi Renyi Village Council tsaro tsaro lo State Department of Forest lo le Memorandum of Understanding, MOU kathu kazü pano Commissioner lo Secretary Department of Forest, Environment lo Climate Change Y Kikheto Sema, Chief Wildlife Warden Vedpal Singh lo Village Council members renyi tsaro tsaro dane ndu kathu kazü theshe. Tha thun solo kawa tsong kipon salo dan zo hiyo lo tho tsong sanre lo kahyung ju the katsino lo Eco Development tho kipo department le atho the shinre memorandum ka thunje. Tsünyingi park nyu tahen the dan jongmun re lo apa pfüpfü re nyi no shikari khinan re lo state lo department ze khuno park lo tahen temhu ntsanun re kathu kazü thelo. Confederation of All Nagaland State Service Employees Association, KNSSEA le hi kashi genyu School Education Department hensi All Nagaland School Teachers Association, Nagaland Government Higher Secondary School Employees Association lo All Nagaland Government Higher Primary Teachers Association dane kakhintho khinsung tse nrampano. Awang khoka shen shaki pe seng the nyu dan tsü shilo zeo organizations kanshane hi gunre ai Principal Director School Education Department le September che jong ki pfun che ne kata sha kashi ya zalo Nagaland Sorikari Servants Conduct Rule chen ye meo tsi takyo hen tsaro tatse rule nki pfun che hensi zozang kam khupen pfunre kasing kashi sika Confederation le karhon kanthon ko kashi KNSSEA le jolo khishi shibin lo KNSSEA le akanshen singa sorikari zong thatho the kanshin shitile zeo kanthon ka pano. Akashvani Kohima ka jolo dan nalo bin. Hagune News on Air app lo YouTube channel AIR News Kohima ka ko jolo hidan nalo wa. Kazünyu pashinyu zong International Day of Older Persons karahu thole Zunheboto lo Malori ki bino. Pashinyu dane ka tsülowa genyu lolo ka ketho the kashi rahu lo lo. Pashinyu dane nche shen shen he kahyung tsong tsing kashi pashinyu le samlo kashi da ndi shilo tseo Zunheboto ki kahyung kahung meka Advisor for Food lo Civil Supplies KT Sukhalu le thu kahung shi. Malori renyi ka Malori ko kazünyu pashinyu zong rahu lo. Malori nyu pashinyu tsio hen tsan hen tsaro tsan chen hen tsan so lo aka yung chen hen ta tse ka ge hen ta tseo ta ke mi hen ta tseo ta tse lo aka yung chen hen ta ke ka ge hen ta kyo ta ke mi tsaro tsan le ke bin Advisor Z Nyositho Nyuthe le ashe kren jo zo she. Ndu Sovima Cricket Ground ka Advisor Urban Development lo Municipal Affairs Zaleo Rio le Sethekema Circle Sports Meet 2026 shü. ESC Sethekema Office lo Sethekema Circle rünyi shero tsüro le kecho shüshü tsong lowa teams 28 le football men lo volleyball women kecho ka kenhen bin. Sethekema Circle hi le tribe menti bin kemo Naga tribes kechon kerhang kere bin me the kebin. Kecho hi hon tse kethe rhiro keshi hi le khinyu khinyu kesha lo lo kepfüshen lo kewa tsong me lo kecho hi le jün ketho the kehi lo nre wankho kewa me the kebin. Rünyi shari nyu lo salo de no jün ketho le kebin nyu pfülo jeshülo tse kethe Zaleo le thu kehun shü. Nche nyu tse Sebastian Zumla le shü kerhün jo zo shü lo ESC Sethekema Secreto Solo le nsinglo jo zo shü. Ndu Kohima ki National Voluntary Blood Donation Day rühulo. Kesü nyu lo temi kenho dane temi kehun keni non rang genyu tazi ho shü. MLA Dr. Tsilhouto Rhetso le temi thu kehun keni non rang genyu tazi khipe ketsü le mvülo keshü rüla zo shü. Nche shen he dangka blood donation shalon rang khipe zo kezü mvülo keshü Vice Principal Kohima College Kenilesa Nikha le zo shü. Hishe 2023 lo 2024 nu Re-examination of Electrical Engineering Degree lo Diploma of CTSE Engineering Services 2023 le binti. Electrical Engineering Diploma le 2023 nu lo Electrical Engineering Degree le 2024 nu NPSC hall ka shünrü Nagaland Public Service Commission NPSC le tasha shübinyo. Kenkhin thyo jolo kong kentsünden. Intanki National Park thepe eco-tourism lo wildlife safari binda thyenrü sorikari le nring kebin Commissioner lo Secretary Kikheto Sema le zo shübinyo. Intanki National Park sungwen tsanon rangge nyu State Forest Department lo Intanki kho keni rünyi tsaro tsaro dane MOU kethu kezü pano lo School Education Department hensi Nagaland nyu Teachers Association kenshane kekhintho agitation khinsun jünyo.